Pir the dang akhai tin na long ta prek jam adhorom du lason si karbi akhai atu malong positami prek jam adhorom du lason si pini arkoi ni phaying koraniar kebani Joseph kangthir Amreng amondoli along sitami karbi catholic chingthur amai mate KKCA chong amai pi paman pon karbi catholic chingthur amai KKCA amai phu jimi han silapen kongchun bang Rajening tiatum ke Japon amai long nang kachetong dun guru sar Father John Timung Wasel General Difu Diocese Father Dominic Teron Jirikindeng Paris Father Nawinson Teron Jirikindeng Paris alang litum nang chetong dun pen mai sitami misen pen pichun ponlo halapu jimi han se hin pen sitami karbi catholic do anatuma phan sitami mithanga khaya jutang jubat pindeng sumpo sitami kepang chopon ji phan sitami than pachini pon Jirikindeng dan Samsing Hinti, Karbi Long Live.